Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta Lei Sibernétika. Kuarta ne'e, Konsellu Ministru aprova ona projetu proposta lei kona-ba krime no prosedimentu penál iha ámbitu siberseguransa no definisaun rejime jurídiku ba siberespasu nasionál. Objetivu husi esbosu lei ida-ne'e maka atu fó autorizasaun lejizlativa ba governu hodi aprova pakote lejizlativu integradu ida kona-ba siberseguransa, ne'ebé inklui estratéjia nasionál siberseguransa, rejime jurídiku ba seguransa siberespasu nasionál, rejime ba servisu dijitál sira, no mós enkuadramentu penál no prosesuál penál ne'ebé aplikavel ba krime sira ne'ebé komete iha ambiente dijitál, inklui regra sira ne'ebé relasiona ho rekolla prova eletrónika. Projetu proposta lei ne'e bele hametin kooperasaun internasionál, kria rejime protesaun ida ba denunsiante sira, liuliu kona-ba seguransa ba labarik sira ne'ebé asesu online, no mós estabelese arkitetura nasionál ida ba governasaun, monitorizasaun, resposta no koordenasaun iha asuntu sira siberseguransa nian. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, Konsellu Ministru diskute ona proposta projetu lei kona-ba seguransa sibernétika, no projetu lei ne'e ho objetivu atu kria enkuadramentu legál ne'ebé bele proteje sidadaun sira, instituisaun públiku no privadu husi ameasa no krime sira iha internet. Lei ida-ne'e, ita sei husu autorizasaun ba Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál sei fó autorizasaun lejizlativa ne'e ba iha governu. Karik governu iha duni razaun, Parlamentu sei apresia i fó ba ita para ita halo, elabora lei estruturante sira ne'ebé mak importante ligadu ba iha sibernétika ninian. Iha ona desizaun ida para hela hein halo submisaun ba iha, governu halo submisaun ba iha ita-nia Parlamentu Nasionál, mas ita-boot sira hatene katak ita-nia Parlamentu tama hela ba iha resesu ne'e. Entaun ita sei, o que é certo, ita iha governu iha seriedade para atu bele lei estruturante sira ne'ebé mak sai hanesan preokupasoens iha ligasaun ho ita-nia situasaun atuál sira ne'ebé mak la'o hela, ita buka esforsu para atu bele konklui lei estruturante sira-ne'e, hodi bele fó seguransa ida mais forte liu, liuliu ba iha ita ko'alia kona-ba seguransa, ita ko'alia kona-ba direitu, ita ko'alia kona-ba kooperasaun, no mós oinsá mak ita halo kampaña diseminasaun ba iha ita-nia sidadaun sira para atu haree ida-ne'e sai hanesan ameasa no kauza ida ba iha ita-nia reziliénsia, ita-nia seguransa, hodi ita hotu-hotu tau preokupasoens ba iha ne'ebá. Governante ne'e esplika projetu lei ne'e mós sei haree ba reziliénsia hodi proteje personalidade, integridade no patrimóniu sira seluk ne'ebé sai kauza ba seguransa sibernétika. Ita tenke proteje ita-nia patrimóniu. Patrimóniu ne'e saida? Ba ita-nia personalidade, ita-nia vida, ita-nia bom nome, integridade, no mós ita-nia patrimóniu sira seluk ne'ebé sai hanesan kauza. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba ita-nia sistema sira ne'ebé mak ita dezenvolve, entaun ita tenke seguransa ida ke metin. Nune'e mós ba iha ita-nia direitu, ita iha hanesan Estadu ida, iha direitu ida para atu bele proteje ninia sidadaun sira. Ne'e iha buat ida direitu ida fundamentál, imperativu, ne'e ka lae? Katak ne'e rekai ba sidadaun ida-ida atu defende ninia direitu, de defende ninia soberania ka reziliénsia sira. Foin lalais ne'e, autoridade seguransa halo detensaun ba sidadaun estranjeiru 300 resin, tanba alegadamente envolve iha atividade scam call center iha rai-laran. Aderto Ximenes, Juliana Maria, GMN.